Сәлем жей сөз етілетін отанды жұлдызардың өмірден шол жасайтын инстаньюз. Назарларыңызда бүгін Мунлайттың посын, Лидоның дене шынықтыруын және баянның суретін сөз етеміз. Мунлайт топына 555 күн толуда. Бұл жайлы жігіттер Инстаграмда ресми аккаунтында сөз еткен. Осыған орай аталмыш топқа айкезбелер түрлі сыйлықтар мен хаттар жіберді. Здравствуйте, скажите, пожалуйста, зачем придумали 64, брат? Жігіттерге жанкерлерінің тәттілері ұнаған секілді. Қызық, Мунлайт өздеріне 666 күн толғанда қалай тойлар екен? Жаздың басталына аз уақыт қалды. Сіздер жаздық маусымға дайынсыздар ма? Мысалы, Лидо оған барынша дайындауда. Бұл жайлы оның Инстаграм желісінен байқадық. Әнші спортзалда денесін шынықтырып жүр. Егер дене бітімдеріңіздің әдемі болғанын қаласаңыздар, Лидодан үлгі алыңыздар. Баян Алагөзова болса, ұятмендерден ұялып отыр. Продюсер Инстаграмда парақшасына шомылу киімімен түскен суретін жүктегісі келген. Бірақ кейін ол ойынан айнып қалыпты. Сондықтан да Баян ханымның алдыңғы күні түскен селфиін қабыл алыңыздар. Су жаңа Samsung Galaxy S9 бен S9 Plus-тың Super Slow Mo атты түсірілім функциясымен сіз әр сәтті ұзақ уақытқа сақтайсыз. Егер қызықты кадрларды нақты әрі ерекше етіп түсіретін смартфон іздеп жүрсеңіз, аталмыш гаджетті сатып алуға кеңес береміз. Отанды жұлдыздарды қандай посмен қызықтырар екен? Оны әрине ертең білеміз. Бізбен бірге болыңыздар!